Voilà. Et je suis content que beaucoup de nos mamans soient associées à ce développement-là, puisque c'est vous, hein. Si nous sommes debout aujourd'hui, nous, si je suis debout aujourd'hui, c'est une maman qui m'a façonné. Hein. Ouais. Et elle y est toujours jusqu'à sa mort. Voilà. Donc, merci à vous. Et l'objectif principal, sinon ce qui fait le cœur de ce projet pour Monsieur Mathis Akakpo, c'est pouvoir exploiter nos ressources, pouvoir ressources chez nous et qu'il faille exploiter. Il aurait dû se contenter de, en plus l'élevage. N'embrasse pas l'agriculture qui veut tellement grande. Si on doit regarder le ciel, on le compte avec les forages, tout ça. Il est trop convaincu de la chose, trop convaincu de la chose, et il faille. D'ailleurs, qu'il est en train de faire sortir l'argent, des parasites sortent. Et pour étouffer le projet. Pour étouffer le projet. Je pense qu'avec vous, nos mamans, je pense qu'on on pourra vraiment étouffer ces parasites-là. C'est mon message principal. Par tout projet peut marcher si on arrive à enlever les parasites, mais dans la vérité, la sincérité. Certaines personnes, certaines dames sont commerçantes parmi nous. Elles savent bien ce que je suis en train de dire. Voilà. Donc que l'argent fasse ce à quoi il est destiné et nous aurons le résultat. Et nous aurons le résultat. Ce projet lui tient tellement à cœur qu'il dit mais qu'en 2024, il va revenir. J'étais prêt à le décourager, mes amis. J'étais prêt à le décourager parce que j'ai dit, mais si tu reviens en 2024, où est-ce que tu pourras trouver les sources de revenus, les sources pour financer? Parce que il faut au moins 10 ans de financement pour ce projet. Je suis du côté de l'agriculture, de la végétation animale que de la végétation et que nous devons faire des sacrifices. Nous devons faire des sacrifices. Fous. Ils sont fous. Et c'est bien sur les calendriers, vous voyez ce à quoi nous aspirons. Pour que nous produisions cela chez nous. Mais mes amis, ce ne sera pas facile. Il faut que j'arrive à enlever la soutane. Il faut que on cesse de porter manche longue, mais on portera manche longue parce que les insectes piquants de ces forêts-là ont besoin que, nécessitent qu'on nous portions des manches longues pour nous protéger. Donc, en une bonne volonté d'amener ce projet à bout. Et je crois que je suis déjà content. Hein, parce que si la femme ne nous dit pas la vérité, c'est foutu. Voilà. Donc, ce ne serait pas du folklore. On n'a pas une action pour échouer. Dans notre milieu, quand on produit, il faut que pourrisse au lieu de production. Il faut pouvoir l'acheminer. Il faut pouvoir la conception, la bonne conception. C'est bien conçu sur le calendrier. C'est bien agencé et ça attire. Quand on voit Azaf, Azaf et entreprise Azaf, on veut tout à faire. Le travail reste à faire, beaucoup à faire. Moi aussi, je suis dans la production. Je suis dans cette production-là. Le soja, je ne cultive pas le maïs parce que le maïs a besoin beaucoup d'intrants. Donc il faut mettre beaucoup d'engrais. Ils n'auront aucune rentabilité. Parce que c'est pas parce que la terre est pauvre. La terre est dure. Donc je fais habituellement du soja. Et j'ai compris que nous devons travailler. Et le souci aussi de notre frère qui le matin se lève, ils sont au jeu de cartes, de belote, au jeu de loto. Ces jeunes, ce serait encore un handicap pour le projet. Parce que quand mais à la part, vous qui êtes déjà là, on s'est déjà rencontrés et je vous ai dit que le travail repose sur les producteurs. Ce que moi j'ai fait auprès du fleuve Mono, j'étais obligé pour le sarclage du Yamakodo Noviu. Et c'est l'idée aussi de Ernesto, Monseigneur Ernesto, qui est pratiquement son papa là-bas. Baptiste, notre leader, Onyamo, et long, et douleur. Et moi, il y a 2024. Miabu Poyo. Miabu Poyo. Non, et pas dodoli. Nyuie le ava va kpɔ nuwo agbena directive ayɔnɔ mi fi ni miakpɔ akpɔ wɔ exo dɔ la. Ela dzi ha ɖeka na mi dakpe nɔ Mawu mi. Yi keme onyo de manya italo ntokwe dosa. Madakpe no mawe, madakpe no mauso jime. Nche wana ula ikeme onyo de manya italo ntokwe dosa. Wa ne tɔ wo nɔ mu fɔ ye akɔ afɔdzi anyigba wa. Ela te wa. Ela nɔ anyi mlɔmlɔ le dɔba dzi ye nu la va zi. Eye be wa da kpe. Mia da kpe. Mia da kpe ne fofo nene tɔ. Nye mu desi o. Nye mu desi be ŋkɔ tsɔ. Voa ne mi le ŋuti ne eva miaƒo ɖo enu. Voa nye ama va ɖe bla dzo le mia me. Donc be nu ya ke be sɔ da ɖea ye be lɔ ɖo to ne mi be nyɔnu amewo vɔ le nyɔnu amewo mea ŋutsu ame eve la nɔ mi me alo mu nene ya. Ahan. Ah, ŋutsu ɖe kpekpe ma nɔ emea. Ah, nyɔnuwo ɖeɖe amewo. Ne yi nene ya xɔse ɖe ye be ɖo confiance ɖe be ɖo ɖo nyɔnuwo dzi ye be sɔ be mía nyɔnuwo míanɔ du ne míasɔ wɔe ye míasɔ míabe susu kpata sɔ gbɔ ɖe ŋuti asɔ wɔ nene be dɔa parce que le vevesese ɖeka ke le dza nɔ eme ele nyi anyigba be kpɔkpɔ ɖo ame ɖewo la le mía me fifia wala be fi ke yewo la kpɔ anyigba le leke yewo la wɔ ɖo voa ne mi gbe tɔe dzia tɔwo nɔ la ʋu koe une fois ke ye ŋutɔ sɔ amea ɖo ŋkɔ ne mi be ne va ne miawɔ nene be nua eɖe kpo be dza anyi ɖo eye dɔn be sɔe ɖo ŋkɔ ye mi fɔ gasia gamea mianɔ da kpe ne ame nene tɔ Mawu ba ne ŋusẽ Mawu ba ne hɔhlɔ̃ ye aleke ye be kpɔe ye mu bu ɖo ye ɖeka dzi o vɔ ebe miakpata mianɔ du miasɔwɔea tɔwo nɔ la gba tu si ne gbogbo ɖe la tu si ne be famille yewo tsã ye mia nyɔnuwo tsã miasɔe mi ŋgba sɔe nya wuwuli sɔ do eme o mi ŋgba be ɖe mi le dza nyɔ ne ame ya eye mia nyɔ ne ame ya ye dɔ nya wuliwuli la na yia egbe mi va bɔa mi trɔ tɔ ɖeka nɔ ɖeka ye mianɔ du egbe la nɔ du ne mi ne miate sɔ nene be dɔ nya nye mu ɖo nya sugbɔ ɖe le dza gblɔ eŋuti ŋɖe bla si te ze ɖeka ye ble ŋte ne ma ɖe bla gblɔ tɔ ya ɖo ne va si te ya yɔ le ɖo petite soeur nye ku ye mu nya be nye ma te nɔ fi ye o ye ŋgblɔ ne Brigitte ŋgblɔ ne Chantal be ye ma va o voa aleke ye nye ku tɔ yɔ mi va toe ɖoa ye va be o ma ƒu du va ava wɔ présence comme première rencontre ya ne ma va sɔ ɖokoe nye sɔ fiɔ kpoa nya magba to le me lo akpe ne mi dze ŋkɔ. Ede, eve, etɔ̃. Ƒoe ne mi. Tu as pris ça? J'ai pris. Essentia. Je viens de Grand Popo. Grand Popo. Oui. Madame Golé Séraphine Denise, Grand Popo. Dis Madame Tonator. C'est le passeport. C'est Davido ici, hein. Nago. Nago. Anambe Senou Justine, épouse. Émilie Mune Djoson, épouse Djossou. Come. Nye ŋkɔ ke ɖe anyi Jeanne, commune Popa. Kedayi. Jeanne. Jeanne. Gansɛ Kodjo Victorin de la paroisse de Kuyogbe, d'origine. Donc je suis de Honhui. Voilà. Et je suis curé sur la paroisse Saint-Esprit de Sakou. Un Sakou, c'est parallèle à Djakotomé. Oui. Et c'est à peine 2 km d'ici. À peine 2 km. Voilà. Sur la nouvelle voie bien faite de DV à Plahoué. Hein, je suis là. Hein, Sokoué. Hein, c'est là que je suis. Hein, ça fait le 2 octobre passé, ça faisait un an que je suis là. Voilà, merci. Kuɖo ame godunɔnɔ, nyo kuɖo ŋusẽdoame, nɔ woanɔ koɖo mi nɛ. Woae nye wo Olaf tɔ. Ɛɛ, Salami la nye yɔ. Ɛɛ, Hwegame, Lɔfaxoe. Toujours commune Djakoto. Toujours commune Djakoto me. Merci beaucoup. Donc, On est ensemble. Nye mi gérant Azaf tɔ la. Donc, edzɔ dzi nɔm. Mi de kpɔ nɔnɔ kugbe o. Bon, ahan la ko yi nɔ nɛ. Donc, nya gãgã na do nɔ nya directeur du travail. Eyi nyi enuwo pleŋ nɔ edɔ lɔ. Yi lɔ nyi nuwo pleŋ. Le bo lɔ dzi keke sɔ dze etsɔ gome yɔ. Ne etɔ ede le mɛ kpɔ da ɖe ŋa wɔ. Ne ŋlɔ te kpɔ ne ko ɖe yɔ. Ase kɔ ku ɖi ko yɔ. Yi lɔ ɖeke le dzidzi kɔ egbɔ kɔ. Tɔ nya kpe. Nya sɔ ŋkɔ sɔ na yo. Oh, c'est bon, c'est bon. Sinon, ah, non, le chapeau. Enlève le chapeau. Sinon, nos mamans vont. Miozɔ miozɔ. Ŋkɔ ya mɔ ee ame sugbɔtɔ tsitsi lele. Ŋdakpe. Enye oyɔna nye mɔ kakpo. Misimawo Luc. Kakpo Misimawo Luc. Enye nyi directeur des travaux. Nyi soso Djakoto me kpɔba. Donc, mi ko PDG of ɖeka mi so. Ɖeka mi so. Donc, Djakoto me ye so. Kpɔba vidzidzi eye nyi. Merci. Ede, eve. Tɔnyɔ miawoe zɔn lo. Oyɔnɔ nye mɔ Jean-Claude Amusu. Djakotome vidzidzi yi so gbexɔtsi. Amusu yɔtɔ ya. Ku ɖeka le yɔ. Woanɔ dɔ le radio Lokosa tɔ. Enye nyi journaliste Secom dzi kan enyɔdadra nyewo pleŋ nɔ société Azaf tɔ le ɖe. Enye ye kpenɔ kuvi do wonye. Nɔ ɖe foto nɔ mi foto lɔ wonye nyanya mo nye na ye nyɔ. Anyi photographe lɔ yɔ. Reportage wa wa ɖe asɔra forum lɔ dzi mi forum wòtsã asɔra wò dzi. Ne nyɔ mi nya mo nye ne de va nyɔ anyi. Photographe. O nyɔ la yɔ. Dantsi. Des femmes de Azaf, la vice-présidente, on ne connaît pas. Eve, etɔ̃. Merci beaucoup. La lutte continue. Léa Dossa, communément appelée la femme milliardaire sans souci. Je suis la vice-présidente de Asaf Bénin. La présidente vient du Koufo, la vice-présidente vient du Mono. Vous voyez combien de fois le monsieur est bien réfléchi. Je peux aller de la sous des doigts. Voilà, donc, et tout à l'heure en se présentant, nous avons parlé du Koufo et du Mono. Ame kuɖeka yi mi nyi. Saxɔenu yi nyam yi dodo yi dzagbla dodo adzagbe. Enu kuɖeka yi mi nyi. Dɔndɔn ɖe gbe va miwo me miwo me kekekeke miamɔ metsɛ ɖe ɖe so ɖe se le o ɖe se le tɔxo o ɖe so nɔ o o. Ɖe kuɖeka yi mi nyi. Ame dɔndɔn yi manɔ ame me. Eho ɖo manɔ ame mea? Hein? On peut s'entendre pour travailler, pour avoir l'argent. Hein? Est-ce qu'on se divise pour ne pas chercher l'argent? Non. Que ce qui nous unit soit très dominant, plus que nos petites affinités, tout ça. Nous, nous, yi domibɔli yi mialé nyuiɖe agblẽ dɔndɔn tsi yi le axome nɔ miwo ɖe ŋgbɔbiɔ hã le miwo si. Mesia, ele vivi ɖe nɔ mi. Me tse me nye koɖo me tse me dodo nɔ gbe me dodo nɔ gbe mia tati ŋutɔ. Me ɖe nyi nɔ me o o mia tati nyɔ ŋutɔ. Nous voulons développer les deux départements qui étaient ensemble avant. Akpe nɔ mi. Ahan. Ok. Ŋuti sa. Si jamais on allait, si notre déplacement nous amenait dans le Mono, nado gengbe nɔ mi. Mais tsi le lɛ li, nado adzadze nɔ mi. Mesia. Voilà, parce qu'il faut prendre la couleur du mur. Tɛwo nɔ nenɔ koɖo mi. Nenɔ koɖo ao gbɔngbɔn hɛnnɛ. Mawu tsitsu ne kɔ ɖo mi dzi. Mawu yi da, Mawu yi vi, koɖo gbɔngbɔn mi ŋkɔ mɛ. Amen. Agbe nɔ mi. Merci mon père. Mia yi nyuie ɖe lo. Voilà. Merci. Eh, maman mi nɔ te bo. Eh, oui. Oui, eh, Ça, c'est bon. Ouais, c'est bon. Encore une fois. Attendez. C'est bon. Mi nɔ te kuya ki mi sɔ bâche lɔ. Gbegbe le mia. Mi sɔ bâche mi Encore une question. Encore une fois. Mi ma ta nu ko. C'est bon. Merci. Parce que nous avons appelé à Médici, parce que Vous présentez. Oui, je suis Père Victorin Ganset, curé de la paroisse de Sahou. Vous venez de prendre part à cette séance des femmes de Azaf de Sarle. Dites-nous quelles sont tout de suite vos impressions et qu'est-ce qu'on peut retenir de votre présence. Voilà. Et quand j'ai vu les femmes à l'heure, je me suis dit vraiment un développement a commencé. Parce que le retard dans nos activités constitue pour nous déjà un frein au développement. Mais avec la promptitude, la ponctualité de ces femmes, je vois qu'elles sont vraiment prêtes à commencer un développement avec l'entreprise Azaf. Voilà. Un conseil à ces derniers. Le conseil que je dois donner à ces dernières, c'est que leur promptitude soit vraiment le signe qu'elles ont pris à cœur cette entreprise et qu'elles vont la porter avec M. Martins. Voilà, merci. Tukui ŋuti ye wɔ be ɖe mia ɖo mi trɔ ɖe kuku bena miasɔ ke mi ɖo efia mi la dze nuwo gɔme ye ɖewo tsa ye afi ɖewo troloa mi la na nuƒo présidente ye mi na nuƒo présidente a mi la do woe sɔ ne mia kpata ne président do woe sɔ ne mia kpata vɔa mi la va na nuƒo porte parole. Ne nya ke le sia, etsa la sɔ do tome na mi. Ne ya va yi vɔa, vice président tsã la ɖo nuƒo la ƒo na mi. Ne eŋua va yia, ame ɖewo tsã le ye woala trɔ ƒo nuƒo na mi. Ye ne nya biɔ se ɖewo va le ɖe afi ɖewo le ye ame ɖewo mu se gɔme nyuie ɖe oa, mo le fã ye wola teŋ biɔ nya la se nu gɔme. Ye mi la nya nu ke ŋuti ye mi le fi ya ɖoa, mi la do go adze si mia nɔnɔewo anya nu ke ŋuti ye mi le dua alo nu nene ya. Eyi na taɖo mi le lɛ, ele le fafa me bɔkɔɔ. Mi dagbe ƒo nuƒo sugbɔ. Miana nuƒo, Emile c'est bon? Miana nuƒo, vous avez la parole. Mes chères sœurs du Couffo et du Mono, en mon propre et au nom du leader de Asaf Bénin, je vous souhaite la bienvenue dans cette majestueuse salle de conférence de l'hôtel Anogos. Nous avons commencé le chemin il y a quelques semaines et nous voici aujourd'hui ici pour une séance d'échange et prise de contact en attendant notre installation officielle les mois à venir. Le promoteur de cette entreprise, Asaf Bénin, œuvre pour le développement agricole et le but social. Cette ambition qui prend de l'envol dans le Couffo, pour le moment, se veut l'implication de nous, femmes, car sans la femme, il ne peut avoir rien de concret. C'est justement ce qu'a compris le jeune homme combattant vivant en Italie, Martin Akpo. De sa position actuelle, qu'il soit béni, combattant vivant, qu'il soit béni par le très haut Jésus-Christ et les mânes de nos ancêtres. D'ici peu, on va se présenter, connaître et quelqu'un pourra coller les noms au visage. C'est une sorte de rencontre comme toute bonne organisation dans un groupe. Asaf Sabene, c'est notre chose et nous sommes les seuls à pouvoir l'entretenir, à pouvoir l'entretenir même mieux les hommes et le leader qu'est Akpo Martin. Vive Azaf Sagbene, bravo Martin Akpo, vive les braves femmes de Asaf Sagbene. Je vous remercie. Ɖe, eve, etɔ̃. Il va vous expliquer ça en langue vernaculaire. Je vous remercie. Ŋdo gbe nɔ mi, ŋdo wezɔn nɔ mi. Shigbe lehatsi président lɔ nui eneo. Le ŋkɔnɔtɔ miwo tɔ, mɛgan Martin Akpo ŋkɔmɛ koɖo le anyi ŋkɔmɛɔ, ŋgbetrɔ yi dodoɔ wezɔn nɔ miwo nyɔnu adodwi ciwo yi va bɔ le exɔ cɛ mɛ nyidin cɛwo, miwo zɔn loo. Miwo kuɖo jumɛ nywi nyinyi vifɔɖeɖe. Ɛɛ, shigbe lehanci président nywi ɛnɛɔ, mìwo vi ci woyɔnɔ mɔ Martin Akpo, éɖe susu yi nu mɔ agble jinuku ŋci anyi ŋɖuɖuɔ ɖe gbe nyi nu yɛawu do mì o, ɖo nyigban le mì shi. Aɖaŋ ci woaɖe yi lɔwo anyi tototɔ yi amɛ pleŋ akpɔ aɖu le mɛɔ, yɛ sɔ ɖo te. Ci esɔ aɖaŋ lɔ ɖo teɔ, éɖekɔ yi kpɔ ɖushi kpɔ miɔ keke yi va sɔ yi ŋkuvi sɔ do mìwo nyɔnuwo ji. Nyɔnu mɛmi ciwo mìnyi le kufo koɖo mɔnɔmɛwoɔ, yi ŋkuvi je mì ji tɔxɛtɔ. Ye tsiã mi, miwo dometɔ ɖekaɖeka, miwo dometɔ ɖekaɖeka le fi mi lewo. Etsã mi keŋkeŋ yi va sɔ bɔ mɔ le mɔ miwo ateŋ anɔ ju koɖo ye, yi abɔ do ye nu nɔ susu ci ye ɖe mɔ sa. Mɛɖe ɖagbe nɔ shiveɔ nɔ yeava mɛ. Ci enui ahan ɖe, mìɖasɔ ke ni ba, ɖo enui ite aɖe do ji mɔ woɖawa nu yí aɖo ŋkɔyiyi le nu lɔ mɛ nyɔnutɔ manɔ mɛ o. Mɔ mìwo nyɔnuwo yí nyi eje. Mɛ yi do jeshi mì ahan ɖe, mìatɛnŋ agbe mɛ lɔ ɖɛa? Yí taɖo le nyidin cɛɔ, mìbɔ le lɛtɔxu yí agbetrɔ agbejeshi nɔnɔ doji kpi. Mìjeshi nɔnɔ, mìkpɔnɔ nɔnɔ, mìsekɔ ŋkɔ nɔ nɔnɔ, mìsekɔ gbemɛ nɔ nɔnɔ vɔ mìakpɔ mɛ nɔ nɔnɔ gbe yí anya nya mɔ sa mɛ cɛ yí tɔ ŋkɔ cɛ teŋ yi nyi egododo egbɛtɔ. Nɔ totomɛ ci mìwa ɖɛ ayi ŋkɔɔ, egododo cɛ hanwo le veviɖe yí taɖo yí mìdo go gbɛ asɔ ŋkɔ lɔwo sɔ bɔdo mɛ lɔwo nu anya nya mɔ mɛ cɛ nyi mɛ cɛ yí so elɛ han. Mɛ lɔ dele axwe o. Yi le Italie ɖaa, gan yi le susu ŋnɔtɔwo wakɔ ɖe, eje mɔ mìwo domɛtɔ ɖekaɖeka mìawa kuifan do ta ni. Mɛ yi sɛnnɔ Mawu ɖe le yɔ Mawu do ta ni. Mɛ yi wanɔ mìwo tɔgbuiwo kɔtawo nuwo ɖe, wole xo ɖe do ta ni nɔ susu cɛ lɔ nɔ susu lɔ ayi ŋkɔ. Woyɔ toto lɔ mɔ Arsaf Benin. Nɔ mìakpɔ le mìwo wuwo jiɔ, alɔ mìwo tɔwo le alɔ mɛ. Yi taɖo mìɖo awa dɔ lɔ alɔ le alɔ mɛ. Asaf Benin lɔ ɖe, enyɛ koɖo eo yí alé be ni, yí ahin shigbe kloʒi hannɛ nɔ mìakpɔ ŋkɔyiyi le mɛ. Mìɖo awɛ sɔwu ŋsuwo, ɖo mɛ lɔ sɔ aʒankuvi ɖeka sɔ do mìwo nyɔnuwo ji. Mìado gbla yí awa dɔ lɔ wu ŋsuwo, alé dɔ lɔ keke nɔ yiŋtɔ lɔ va kpɔ can ɔ, anya anya mɔ oo, mɛ ciwo ŋsɔ cɛwo ɖe, nyɔnu ahwa nyɔnuwo yí ŋsɔ nyao yí ŋdewa afɛn yí sɔ amɛ o. Nɔ mìatɛnŋ awɛɔ, ele mìwoŋtɔwo shi. Mìalɔn yí ajuin a? Dewawa mɛ yí ele ba? Ŋdo akpe nɔ mì. Asaf Benin ɔ, ayi ŋkɔ tɛgbɛ sɔto mìwo nyɔnuwo ji loo. Akpe. Enyɔ, ŋgbedo akpe nɔ mì. Présidente nɔ yeawa tɛtɛ nɔ mì yí mìjɛ. Enyɔ, asɔ yi enyɔ ci le ŋshi teŋ jiɔ? Ye le lɛ koɖo mìwo. Ye susu le egbɛ zanmɛ ɔ, mìwo koɖo ye koɖo mìwo yí le ju. Ji mìwoɖekiwo ji mɔ sa Asaf tɔ yí woawa do ŋkɔɔ, Mawu ci sɛnkɔ yele ɔ, yeacu shi lɔ nɔ mìwo ɖɔɖɔɛ ɖe. Egbe mɔ lé gbe do ŋɛ nɔ mì amɔ, Edɔ mìtɔ. Nɔ dɔ la yi ŋkɔ yi le miwo lɔ mɛ loo, mɔ so le egbɛ ji ɔ, miwo cuwo bɔ le lɛwo, miwo cuwo bɔ le lɛwo va jeshi nɔnɔ, miwo lele Asaf lɔ nɔ ye alɔ le alɔ mɛ. Keke nɔ ye va gbɔ can ɔ, ya va nyi enukpɔtɔ nɔ miwo mɔ ye le wa ŋɖe ɔ, yi a va wa loo mɔ ye sɔ Asaf lɔ sɔ do miwo lɔ mɛ. Ŋdo akpe na mi shane. Merci beaucoup. Merci. Fɛnde bɔ Asafu sɛwɛn do mi, nyɔnu wɛ nyi zogbe elo nukɔ. Nyɔnu ma ɖo ali ɖe nu aliɔ nasu do. Xwe wɛ ŋɖe bɔ Asafu sɛwɛn do mi bɔ ŋɖo wezonue akpe. Ŋɖe bɔ Asafu sɛwɛn do mi. Nyɔnu wɛ nyi zogbe elo nukɔ. Nyɔnu wɛ. Akpe ɖe ame sia ame ɖo. Nu fi ye gbo. Tsoa nye ma se Asafu tɔ ye ma gbe o. Tutu gbɔn mi dza do go ya kpoa mia gbea ao. Au nom de. Asaf Bénin et au nom de mes chères sœurs, les braves femmes du Mono et du Koufo, le grand Mono. Nous, on ne connaît pas Koufo, on ne connaît pas Mono. Ce qu'on connaît là, c'est le grand Mono d'entre-temps, où il y a les 12 communes dans le Mono. C'est ça qui est revenu aujourd'hui. À l'ère de Asaf Bénin, ça là, c'est ça. Merci. Asaf Bénin est une grande entreprise ayant pour objectif d'assurer par sa production maraîchère, agricole et animale l'autonomie alimentaire pour le Mono et le Koufo dont nous sommes les braves femmes. Nous sommes des femmes battantes, portant dans nos entrailles les lendemains meilleurs de cette entreprise qui tient à la transformation de ses produits. Nous prions pour notre leader qui travaille le jour comme la nuit pour asseoir la fondation de Asaf Bénin. Que Dieu veille sur lui et l'entretienne pour nous jusqu'à son retour en 2024 pour gérer de très près cette entreprise. On dit souvent ce que femme veut, Dieu le veut. Nu ke nyɔnu dia eye Mawu dzina. Ne ye ma ble mi oa, Mawua nyɔnu ye be nyi. Eye dɔn ye mi la kpɔ nyɔnua Mawu ye be nyi. Traduction ko nya le wɔ wa lo. Nyɔnu ke ɖo Mawu ke ɖo xixea nyɔnu ye ŋutsuwa wole jaloux o. Wodo kpo jaloux jaloux ma le o. Je m'en fous, tant pis. Mawu ye míawo mi nyi. Ɖo Mawu ɖo mi. Miakpɔ be aya ke agbetɔ nɔna ƒodo me ne mi kaka wɔna ʋetri ama si ɖekɛ be nɔna gbe ye ne ewɔa kea Mawu agblɔna ne nyɔnua be eyɔ fifia ma ɖe le ŋuti o ŋɖe gba wu gã nene mia be Mawu mu nyi nyɔnu oa eye dɔn be ce que femme veut Dieu le veut. Ame ke sena vodun ya, ame ke yina tsɔtsi ya, ame ɖewo lia wo me wɔna nuɖe kpekpe o, ame ɖewo lia wo wɔna viawo dodo ɖe kpekpe ke mi la wɔa mi fɔa mia nu fã koe ne entreprise ya. Ne ba esi yi ŋkɔ xoxo vɔ. Eyi ŋkɔ le Yesu Kristo Nazaretitɔ be ŋkɔ me. Ye minya be gbegbe ke ye la ɖe susu be ŋgbana be nɛ ŋgbana mɔnɔ gã mea. Ao, ne munya wɔa mate da avion lo. Gbɔngbɔn kɔkɔea ŋutɔ koe la kɔe so Italia kaka la va ɖi ɖo dua me kpa. Azetɔ gblɔ egblɔ vɔ. Kpasotɔ gblɔ agbalo. Ebotɔ gblɔ egblɔ balo. Ŋkuvi ke ye mu le dzi la kpɔ Asaf bene be ŋkɔ yi o. Ŋkuvi ke mu le dzi Monsieur akpo be ŋkɔ yi oa, ŋkuvi wa ye la gbã le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Enu ke mu le dzi la gblɔ ebe nyuie oa, enua la nye enu gɔglɔ̃ le Yesu be ŋkɔ me. Eto ke mu le dzi la se oa, la yi to kuku. Gbɔngbɔn ke ye mu le dzi la gblɔ ebe nyuie oa, anyigba la ke nu la sɔe sɔ mu. Be la sɔ kɔ sɔ wɔ afɔ la tso. Nene ke be la yi ne mía me ke le axɔea mewo kekeŋ. Sɔ so directeur a dzi kaka va dze secrétaire va dze mía dometɔ ɖeka ɖekawo dzi, dze journaliste dzi. Journaliste yi radio la ƒo ŋpoa, ebe gbe la to pɛpɛpɛ le Yesu be ŋkɔ me. Ye le aleke ne mí so míabe axɔwo me ɖeka ɖeka ye wodoa ɖe abɔ ne mí ɖoa, le Yesu Kristo Nazaretitɔ ke va ku do mía tɔ mía mía tamea be ŋkɔ mea, wola gba do woe zo ne mí le míabe nɔƒewo ɖeka ɖeka loo. Akpe ne ame sia ame. Enya ke ŋgblɔ fifia, enya kpata kpo ye wa. Ŋgba ɖo ebe ame ɖe la gba va gblɔ ɖe, ao enya kpata ye mɔa ŋgblɔ be ye ŋgblɔ wa loo. Afa milliardaire ye le ƒompo ne mi. Akpe na mi loo. Ede, eve, etɔ̃. Ama tɔ ye mu xɔ. Donc na mi nyɔnu wa na mi 5 milliards 5 milliards. Ŋutsu wa na mi 5 millions 5 millions loo.